Нымӕцон ахуырады центр IT-кубы сарӕзтой гом урок цардыуаджы ӕдасдзинады ӕууӕлтӕ зонынӕй. Ацы фыццаг бакуыстимӕ сразы сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады. Сывӕллӕттӕ виртуалон ӕцӕгдзинадыл ӕнцайгӕйӕ сахуыр сты тӕссаг уавӕрты хи раст дарыныл. Мы приехали сегодня подружиться с Министерством образования, подружиться с IT-кубом и, конечно, продолжим уроки в школах Осетии и будем рады сотрудничеству с регионом. Дети и педагоги воочию смотрят, как работает современная система образования, и могут вместе попробовать новый инструментарий. А с этим новым инструментарием развиваться и самим творить. На практике отрабатывая, как сообщить о тревоге, как выйти к пункту эвакуации, какие действия сделать в случае опасной ситуации. Педагог ему в этом помогает. Ӕдӕппӕтӕй гом урокмӕ саккаг кодтой 34 ахуырдзауы. Сӕ фылдӕр ахуыр кӕнынц компьютерон куыстытӕ виртуалон ӕцӕгдзинад кӕнӕ та уӕлӕмхасӕн ӕцӕгдзинады бындурыл кӕныныл. Уымӕ гӕсгӕ сӕ бон у ахуырадон фӕткы тыххӕй сӕ хъуыдытӕ зӕгъын куыд программӕты автортӕ, афтӕ фидӕны дӕсныйӕдты дӕр. Сейчас урок проводят московская компания «Резиденты Сколково», и особенность в том, что это в том числе и российская разработка. Подобные уроки позволяют, скажем так, каждому ребенку провести свой собственный опыт, тот, который порой невозможно продемонстрировать в реальной жизни. И некоторые из наших участников занимаются на направлении разработка приложений виртуальной и дополненной реальности. То есть сейчас они могут вживую увидеть то, что может являться результатом в том числе и их работы.